عدد ما في علمه بدوام ملك الله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وأصحابه أجمعين. دسم قول السرات في شرح المقالات. بحث عرض ما بحث جوهر قدان نميجا بحث عرض بيش. ثم بعد بيان الجوهر وأقسامه ثم الجوهر بيان كر وقسم ويجي مگو جوهر مگو چیه او تشتی کو ثابت دی نفس خوده. او اكو ثابت دی نفس خوده ناوی تی گوتن جوهر. إذا ev cevher mecmani اقسام ویجی کو مگو کی اویا یا عقل اگر sadece tesiravi müessir be veya xud de nefse eğer tedbir ve tasarruf de be veya cisme ev cisme mecik megu cevhereki ku murakkebi heyula ve sureti be cisme eğer heyula be ev mahalle cibuna sureti ra suret be keve heyulayı avana navivana teva medani cevher mevab. وتعريف يا ما تعريف وانجي كرن بشتي في دا يعلم تبزم أن العرض وهو عرض الممكن الموجود في موضوعه. دي جوهر الممكن الموجود لا في موضوع بو أو لا في موضوع ويجي بد معنى معنى كر ويعني حملة خبر لسر مبتدا يكرني وياخذ دجي و تدريج ربطينينه. تبيرته ربطينينه. يعني ربطي ربطي. يعني حملي وربطي. وحملي مثلا ام بيجن حملي اوايه ام بيجن ابيا نكا ابي ميركي سبيه. تمام. ابيا حملي حمله كل سري. ان ربطي ام بيجن فلان كز جاهله ولا شريك الباري عدمه، يعني عدم شريك الباري موجود، عدم شريك الباري موجود. اذا جيت وصف كرني او موجود. بيوي متوي. تمام. واكتفى عن ايجاد بك والمراد بوجوده فيه الحلول بمعنى المار. انا كنت الموجود في موضوعين معنى يأذكي يعني كده نفسه حلول حقيقيه دريوي بيوي نايد düşünce kirni, بيوي dernakeve derba çe nave. Tamam. Neku ava rabtini ne yani arabtik demegi me bahsa ikir. Evet. واكتفى عن تعريفه بتعريف الجوهري بحثا تعريف عرض نكر. نكو عرض أذا. أما آ جوهري جو أود جوهر جو كتشيه والممكن الموجود في نفسه. طبعا إذا شو مخالف في بيجي عرض أنت يعني يعرف الأشياء بأضدادها. تمام. والمراد بوجوده واكتفى عن تعريفه بتعريف الجوهري تعريف الجوهري اكتفاء كر إني وقتك ويقول دمك أفيا جهات تزانيني. بوي معنى. بله. إذا جو أقسامه تسعة. بله. أقسام لوين يحب. أقسام عرضي. أبنهيته وجه استقراء. يعني بتفتيش كلام عربة ما مشكلة كلية كلية من يحفظ المشكلة. بتفتيش عربة هنا بتفتيش الدنيا تفجي أرى مشكلة الدنيا جمع أو جرى معروضات ران يحفظ معروضات بينها. كل منها هر معروضة كي كنا بحثان بكن جنس عالي. دبني ودا بحضارة أنواعها. يعني بحضارة هاد بيكي دبني ودا بحضارة أنواعها. مثلا أم بيجنكي جوان عرضة أم بين سرتيات. السرتيات أنواع سرتيات برن كبر سرتة ورا دمر سرتة نظام سرتة سرتة ناصر برن يعني. سرتيات عرضة كي الجسم كي جرى بيدر سرتيات تانيكا يعني بخوب تاني سرتيات تنهي. وتا. ایجاد بکی. Wal aradu aradun am leha arada ame ji wan her niha re jî. Erê. Bi xilafil cewherî li eqsamî cewher ji eqsamê xwe re ev ya ji teveka re ku tev tê kevine berê terîfkî wisa tune ye. Nakevin berê te. Çimkî her yekî terîfê wî ayrî ayrî ne. Eye evê viya terîfekî tenê da dikarî teva keyfiyetekî têkî berê. Dikevî binê berê. Î berê. We bere bil kemî ê ku eradê ku kem e. Kem zatî ji bo sayiyê re ye. Kem lil ededî yanî. Kem rical indeke yanî sayiyê wan çend te çend heb. Sayiyê wan. لأنه كم أثبت وجودا من المقولات النسبية التي لا تقرر لها في ذوات موضوعاتها كتقرر الكيفيات والكميات. Çima bi kemê behs kir? Çimkî kem vücuda wî daha esbettir e ji mequlate din en-nisbiyetî ew mequlatê nisbî elletî ew mequlatê ku la teqerrure laha fî zatî mewduatî di zatê mewduê xwe de subûta wan tune. Ke teqerruril keyfiyatî wel kemiyatî wekî subûta keyfe û kemê. Keyfe ku ji bo zeman e, kem jî ji bo ededê ye. Yani kemiyet û keyfiyat vücuda wan daha müsbet e. Bi nisbet bal ê din ve. Ji ê dinêka daha sabitlîktir e. Daha yani dikarî bêjî ku ev ya nika em bên dey hev di sayiya da ev ya dey hebe, pênc hebe, sê hebe. A mesela keyfiyetekî ev ya di mekankî û ya di zemankî awha awha de ye yani awha dikarî bibêjî. Ve e'emme vücuden minel keyfi. Û ê kemê vücud olarak ji keyfê daha amtir e. Evê kemê ji keyfê amtir e. Kemê ji keyfê amtir e. Çimkî keyf keyf ya mekan e ya zeman e ama ê kemê ew ya daha amtir e. Yanî sayî ye. Ew sayî zeman jî dikeve berê, mekan jî dikeve berê, ededê tişta jî dikeve berê, her tişt dikeve berê. Lienne ehede qismeyhi yek ji qismê kemê we wel ededu yeummul madiyatî tam e. Amê ji cisma ye. Yani sayî wana çend hebin, wan însana çend hebin, wan kevira çend hebin, wan dara çend hebin, wan ereba çend hebin. Çi dibêjî bêje yanî. Madiyat wel mucerredatî û amê ji mucerredat da ye jî çend heb melaiket in. لأن أحد قسميه Qismeyhî. قسميه Yek ji her du qismê kemê we we el ededu eded yeummul madiyat wel mucerredat. Amê ji madiyata ji cisma ye jî û ev ê bê cism jî. Amê ji her diyar e jî. Yani dikarî bê çend heb melaiketê wehyê ne. Çend heb melaiketê ku ruha distîne. Yani em di vir de em kemê kemê teqsîm dikin mal di qisma ma. Em vê di qism kem heye. Ne wisa kemê madî kemê kemê mucerred. Tamam. Yek ji qismê wî ku eded e. Eded amê ji madiyat û mucerredat heye. Tamam. Û yek qismekî wî yê dinêka jî heye ya tişkî din heye ana wî jî bibêje. Deqekî. Ana ji xeyrê Keda qalû ededê ewa gotine. Seyda ji xeyrê ededê qismê kemê heye. Şimdi kem sayî ama ew sayiyê çi? Sayiyê madiyeta heye, sayiyê mucerredata heye. Tamam. Her du jî kevine berê nakevin berê kevine. Ê dibin لأن أحد قسميه وهو العدد. Ê qismê din ê ji xeyrê ededê çi ye? Yekî du jî heye. Me got kî binê me got me got kî أثبتوا من المقولات النسبية التي لا تقر لها في الوجود موضوعاتها كتقر الكيفية وأعم وجودا من الكيف. كيف عمتره كما لأن أحد قسميه وهو العدد يعم وهو. Îca qismê wî dijê wana bêje. Yani qismê deqekî qismê kemê ji xeyrê ededê çi ye ez wî miraq dikim ha. Dekayê bêje ka nîne em ninin ew ê bibêje ku em nebêje em tişkî nizanî. Ew ê bêje yani. Yek jî mesela ku eded e. Ev eded ji madiyata û mucerredata teb'an tire keza qalu. Ew dan gotine îma kem min we we eredun yexmelul qismete lîzatî. Qebûla teqsîmê xwe li xwe dike ji bo zatê xwe. Fel qeydul ewelu ku eredun yeqbelul eredun ev ya li îxracî nuqtetî eredun yeqbelul qismete. Qeyda ewil ev e, kem çi ye ededun eredun yeqbelul qisme eredekî qebûla ne cewherek yanî di xelqê de ye feqet teqsîm li xwe dike teqsîm ta wî tê kirinê. Tu dibêjî yeqbelul qismete eredun yeqbelul qismete li îxracî nuqtetî. Nuqte teqsîmê li xwe dike? Na. Wel wehdetî yek yek teqsîmê li xwe dike? Na. Nake, teqsîmê li xwe nake. Binan ala ennehuma nuqtet û wehdet wucûdiyanî mewcûd in, hene û teqsîm jî li wan de tune ye. Yani evana nake binê tarîfa kemê. Kem ededun eredun yeqbelul qismete evana ne kem. Tamam, tamam. Evana ne kem. Bina ala ennehuma wucûdiyanî evana her du hene, nuqte û wehdet hene. Ama nakeve bin kemê çimkî eded nîne. Yani li ser qewlê ku binaen ededê ku ya Mele wucudiyanî ku em bêjin vana mewcudin li ser wî qewlê ku dibên vana mewcudin nuqte û wehdet mewcudin ama ne kem in. Tamam. Mewcudin eredun yeqbelul qismete nîne. Mele. Teqsîmê li xwe nake. Mele. Wel miradu bil qismetî huna el qismetul wehmiyetû. Mele. Qismeta heqîqî nîne a wehmî ye yanî. Çimkî nuqte tê bê wê decûdurima ku bil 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 bê serê nuqtcîkê ku indî nayê bilmişkê tê bisekinê wê. Na na yanî em dibêjin ez olam. Em dibên kemê me yeqbelul qismete ew teqsîma wî wehmî ye. Yani mesela Tabii tabii. Ne ne heqîqî ye ne ne yani mesela ku melaiket Teqsîm teqsîm hem wehmî ye jî hem heqîqî ye jî her du jî yani. Yani em ku dibê em wehmî digirin em am digirin yani. Ji bo ku be am. Şu eva eva Ji bo ku be am. Mele mele. Weye fardu şeyin gayre şey. Yani em farz dikin ku vî tişta ne bilan tiştê dinê. Ah. Vê noqta ne bi noqta dinê. Ah. Huna wal murad bil qismet huna el qismetul wehmiyet ve qismeta wehiyye fardu şeyin gayri şey. Tamam. Ev ya bi ya ne yek. Yani em farz dikin. Ah. Hada işte vel murad bil qismet huna el qismetul wehmiyye lel fi'liye. Tamam. Ne qismeta fi'liye. Ve qismeta fi'li çi el fasl vel fek. Ama hakiki gerçek bana jev qetin jev ayrılmıştı min ha. Ev fi'liye. El fasl vel fek. Hı hı. Eko faslın jebtê qetandinê û jebdû ayrılmıştı tê fekkirinê. Tamam. İz la yaqbeluha el kemmu el kemmel munfasilu ve zahir. İz la yaqbeluha qabula fi'liyeti nake el kemmel munfasilu kemmi munfasil qabula fi'liyeti nake ve zahir. Yani cep Ve lel muttasilu ellezî huvel miqdaru. Yani cep ki şo veqetandiye ve çavab qete. ثم فإن القابل يجب بقاؤه مع المقبول وعند الحصول حصول الفك والفصل الوارد لا يبقى المقدار الأول بعينه. Mene. Bine çi dibêje فإن القابل Demek ki- evet ku yani kabula feki cep ki xo kiribe يجب بقاؤه Ha. مع المقبول. Gerendi ev bu rabbe Ha. يجب بقاؤه مع المقبول. Tamam. Çünkü kim gerek ku piştî ku bihevene gere dihevdene gere ji hev derneke. Eri. Gere ji hev dernekerin. Tamam. فإن القابل يجب بقاؤه مع المقبول وعند حصول الفك والفصل الوارد. وقتا شيء تماشى قطندي لا يبقى المقدار الأول بعينه مقدار الأول عيني من الفصل بشفقته. Eri rastın. Ê wexta ku ji hev qetiya bû ew, ew ya nebû erad. Çawa ye? Erad gere ew heya da be ji hevî neyê qetandinê. Ana mesela spîkaya te, reşbûna te, evê rengê te, filanê te ji te tê qetandinê. Na. Nayê qetandinê. Yanî çi bikî jî ew e pê ve ew ew kayî rengî pê ve ye jê nayê qetandinê. Ê wexta ku te yî perçe kir îmkana ku perçebûnê bû ê ew perçebûn ji hevdû da qetandin ku ji hevdû da qetandin te ku te got wa di cîkî de jê dernakeve ewa derket. A demekî çi ye? Murad bil qismetî el qismetul wehmî. Qismeta fi'lî nîne. Wehemen tê teqsîm kirin, fi'len nayê teqsîm kirin. Wel qeydu sanî ku dibê kî huwa aradun yeqbelu l-qismete li zatihî a vê qeydanê ka li îxracî ma yeqbelu l-qismete la li zatî bel bi wasîtî urûdî kemî bi wasîta urûda kemê mesela tê teqsîm kirin. Mesela wekî çi? Fehuwe ew jî erbaetun el-ewelu mehellul kemî. Mehelê kemê. Bi wasîta mehelê teqsîm çêdibe. Teqsîm çêdibe. Mesela ew spîkayet bedena merdan bilê merd jê kin ew spîkaya wî spîkaya wê bilê merdî pê ve namîne. Gere mehelê wî hebe, mehelê wî tune be ew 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 nabe. Te mehel teqsîm kir ew jî teqsîm. Mehelul kemî kel cismî. Wesanî me got kî عروض الكم وعروض الكم أربعة الأول محل الكم والثاني الحال في الكم. أو أبي كنت كمي ده كالضوء القائم بالسطح. أو رونكايا قائم بديوار ده ابدي أو رونكايا أو رونكايا بديوار ده خلقتيه أو يعني كا أو رونكايا بالديوار ده أو رونكايا يعني كا dîwar ve girtiye ama Ku dide ser dîwar nakeve dîwar halekê lê peyder dibe. Nakeve. Melê. والطول والقصر العارضين للخط نوارە خەت درێژە خەت کنە ئەوانانەکە چنە ئەوانەکە ji xetê re peyder dibin lê peyder dibin. Ew jî belê ew jî li gorî teqsîmê ye ew ew yanî ew dibin ha. Ew ji wan re tê gotin eredê eredê hal. Na yanî ew jî yanî em bêjin kemê me tê teqsîmkirin bi vê urûda ku li wan peyder dibe ku ku qes û tûl in belê. Tûl in ew. Wesalîsu el halu fil mehellil kemmî. Ew halê ku di ciyê kemê di mehellê kemê de ye. Wekî çi? Kel beyadil halî fil cismî. Spîkaya ku di cisim de ye. Ew dew a. Ewa binê. Dew a ku qaim bû bi setih. Ewa ewa di ciye el halu fil kemmî keddewî bû fil kemmî. Ev ye el halu fî mehellil kemmî. El-halu fil kemmî, el-halu fî mehellil kemmî. Eva fil kemmî ew ya li serê ye. Ronkaya rojê daye ser dîwar, dîwar parlamiş dibe. Ama halê ku mehellê kemmê de be, wekî spîkaya ku di cisim de ye. Ê ewî ewî cismî tu perçe bikî, çend ciya bikî jî ew spîkayê hinekî perçî pê be. فإنه مع الكم المتصل الذي هو المقدار المحل مع الجسم. فإنه مع الكأب أو كان أبي عرضانك مع الكم المتصل الذي كم متصل والمقدار أو كم مقدار محلهما محل هذه يجي الجسم. أما حال في الكم الحال في محل الكم هذا محل وان جسمه. أما يك محل ده يجي الكم محل كم يجي الكم ده. والرابع إشارة متعلق الكم. متعلق كم يعني أو علم مثلا شيء كالعلم المتعلق بمعلومين. وەکی عیلمێ خۆ بدە مەعلومەوە بگرە ئەو عیلم. Qismê ku mutealliqê bi du malûma ve ye. Ew ya nika jî çi ye? Ew jî ew jî ew jî qismê aradê ye, ji qismê kemê ye. Yani ew jî ew kevê ha sayîr kevêkê. Yani qey sayî yani ew îlmiyeta ku xwe bi du malûma ve digire ew di dotî dikeve di dotî. Yani sayî dikeve ha sayî. Çift dikeve, çiftlik dikeve. Wela wece li terkil musannifî li tarîfî kel keyfî. Wece ji bo terka musannifê ji bo tarîfa kemê wekî çawa tarîfa keyfê kiriye tarîfa kemê nekiriye wece jê tune. Çimkî evana tev evana şubê kemê ne. Gere gere tarîf bikire yani. Ew ê keyfê tarîf bike. Gere tarîf bike. Tarîfekî bikirina ku evana tev têketa berê. Erê. Mehellul kem محل الكم الحال في الكم الحال في محل الكم متعلق الكم. سيدة بس. هم شرح. نه بس. بله. توزاني بس بس. بس. أصابكم الله خيرا كثيرا. برا عندك.